Are kisa khe bini hap tongo. Tabuk no bini account khulok nai di. Tor tabuk tong. Dara da tangwi tongsa. Oh, kaham no mwnai, mwnai. Nini yak no sanitizer bai sui sigara. Hai, nini mask borosa. Nwng tang mask kanya? Dabuk nino asa mask mo nai le, dabo asa mask mo nai le dabo. Khwnadi mwnai. O virus wngkha belai no kirima singsa. Obo bukung, bukhuk tei mokol twi belai no beram babe solo. Oh, dara, ati da. Ang aswk aborokno dis bo kwrwi khel bo khaijakya, ang aborokno aswk mane gurutto riya ta, atwi saimaya. Nwng sama bagwi ang belai chan chajakha. Tei kaisa kok, bazar rogo thangkha hwnkhe, baire rogo thangkha hwnkhe, nogo hapna swkang kaham khe yak rok suwi sanitize wngwi pura jotono sap sutra wngwi nogo kaham khe hapdi. Aw dara, nwng ano o kok sama bagwi ang belai kha bai khuk bai ang nono chajakha. Nwng a kok sama bagwi mane ani bwla bwla tei masa bo bandiso ang bo thangwi buino pirinai. Hwnkhe ang nono tei kaisa kok sana hwnkhe tabuk ang nono aswk kaham khe ma kok saka, nini kahamni bagwi tei jotoni kahamni bagwino. Nwng o kokno nini dol, nini okra chakra, nini sinijak jotono no o kokno piridi, jate aboni tei chini borok jotono kaham khe banchiwi kaham khe chwng thangwi manthung. Hambai dara, nwng ano kok sama bagwi ang belai khe chajakha. Kok kwrwi. Do ano dara photo tiklai rok hwnkhe. Ang obono jotono message rina muchungo, norok nogo tongdi, kam kwrwng tongdi, hwnkhe phataro thangkha hwnkhe bar bar yakno suwi nadi, hand wash khe nadi, sanitizer bai hand wash khe nadi, hwnkhe tei mask thubya karwi baire ta nohordi, mask thubwi norok baire nohordi. Hambai. Khulumkha, ani mung wngkha Remai Debbarma. Ang no chwng tini je chwng play khailaikha, ah jagao ang no raja ni role play khaio. Hwnkhe chwng jotono Mukumu Production ni theke belong khaio. Chwng tini je o play khaimani motive wngkha chwng chini jotono je chini borok all over human being no chwng aware khaina muchungo je tabukni o je hamya somoyo chwng jotono mask kanwi sap sutra khe sanitize wngwi chwng tongna nango. So abono ang chini joto people no ang o message rina muchungo. Hambai, thank you. Khulumkha, ani mung wngkha Samaji Debbarma, ang khe o jaga Jackson ni role khaio. Je ang hai borok kwbangma tongo je dogano ahaino gana gini thana phano je jaga thana phano mask thuya no, ta gana gini thana se bwla, tamo mask thumna nang hini akhane phai paio. Kintu atiya, kintu nwng je bazaro phaikha hwnkhe kotokgwla baire ni borok phainai tongo, kotokgwla nanglaio soklaio. Kintu masa ni borok ni saka jodi virus kwphar tongkha nwng mask thupjakya hwnkha hwnkhe to ahaino gana thangwi hin thang phano kintu rog solai thangna chance tongo. Do abono sana muchungo norok jephuru phano gana gini thangphuru phano je jaga thangphuru phano mane mask thubwi thangdi je jaga phano mane ang bul khaima hai ta khaidi. Jotono hambai. Hambai, thank you. Thank you.